أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رحمه الله بيان الرد على من قال ترك التداوي أفضل بكل حال. Bermula kata-kata yang akan datang ini menyatakan penolakan atas pendapat yang mengatakan bahwa jangan berobat dari penyakit itu lebih afdal pada setiap keadaan. Itu pendapat ditolak. Falau qala qailun innama fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyasunna li ghairihi wa illa fahuwa halud du'afa wa darajatul aqwiya tujibu tawakkula bi tarki dawati. Jika ada orang yang berkata berobat itu diperbuat dilaksanakan oleh baginda Rasulullah SAW untuk diturut oleh umat-umatnya, itu aja ujar pendapat ini seumpamanya. Kalau tidak demikian, maka berobat itu adalah khusus bagi orang yang dhaif imannya. Adapun orang yang kuat imannya sama sekali tidak mau berobat, hanya kepada Allah berserah, maka pendapat ini ditolak. Fayuqalu yang bagi an yakuna min syarti tawakkuli tarkul hijamati wal qasdi inda tabayyughid dam. Maka dijawab, kalau kata-kata tadi ada sugianya bahwa syarat tawakal itu jangan sama sekali bersungu dan memakai tusuk jarum pada ketika darah-darah kotor itu membeku, atau tabayyuk di sini pada ketika ada penyumbatan darah di dalam urat-urat. Fa in qila inna dzalik aidan syartun falyakun min syarti an taldabahul aqrab awil hayyatu fala yunahhiha an nafsi. Kalau ada orang berkata lagi bahwasanya jangan bersungu itu syarat tawakal, maka hendaklah ia berlaku apabila kala dan ular itu mematuk, meigut, menggigit akan dia, janganlah ia melepaskan, rasakan aja siapapun. Idid damu yadagul batina wal aqrabu taldaqud dhahir. Karena darah beku itu sama lawan meigut anggota di dalam kita, iya kan? Oleh sebab itu darah haid itu adalah darah penyakit. Disebutkan dalam Al-Quran azan, iya kan? Itu darah penyakit, darah haid itu darah penyakit. Nah, jadi apabila darah haid itu darah penyakit, Allah Ta'ala mengatur tiap bulan darah penyakit itu dikeluarkan. Ya kan? Apabila darah haid itu dibiarkan tidak keluar, ditahan, maka bakal menjadi penyakit darah beku. Boleh jadi itu yang menyebabkan disebutkan kanker rahim dan lainnya. Iya tak? Darah nifas itu pun darah penyakit juga.
Oleh sebab itu 40 hari sesudah melahirkan nang laki itu dapat musibah. Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Dikiaskan itu nifas kepada haid. Karena kita ahli sunnah wal jamaah punya dalil adalah 4. Punya nas adalah 4. Ini jangan dilupakan. Kalau orang yang lain dari ahli sunnah wal jamaah pendapatnya cuma dalilnya hadis Quran, 2 itu aja. Adapun kita ahli sunnah wal jamaah yang disebut sawadul a'zam, yang terbanyak di seluruh dunia, ya, itu pendapatnya dalil pertama Quran, kedua hadis, ketiga ijma ulama, keempat qiyas. Kalau pada memakai qiyas itu hanya Quran hadis saja. Lalu misalnya di Quran, fala taqul lahuma uffin, janganlah kamu berkata kepada ibu bapak itu kata-kata meremehkan seperti ceh. Jadi Quran menyatakan kada boleh berkata kata ceh. Kalau berkata kada boleh berarti menampar boleh. Nah, jadi orang ini berucap muntung kadalon umat. Kalau pengcah umat ini mengalihkan benar, biar kami diangkat misalnya. Kada berucap itu berdia banyak muntung, tapi ditampar sedian. Ujarnya boleh, sebab nang kada boleh cuma muntung berbicara nang kada baik. Mun menampar boleh, ini orang nang kada memakai kias. Padahal sedangkan kata-kata aja nang meremehkan sudah kada boleh, apalagi tamparan dengan jet dan lain-lainnya. Nah itu. Jadi artinya kias aulawiyah, artinya lebih aula menampar daripada beceh tadi. Sedangkan ceh itu kada boleh apalagi menampar. Nah itulah ahli sunnah wal jamaah. Maka ahli sunnah wal jamaah inilah yang bakal memasuki surga. Adapun 71 madhab yang lain dari ahli sunnah wal jamaah, seluruhnya 71 itu bakal masuk neraka. Nah inilah disusun oleh ulama-ulama kita, mulai Nabi dan sahabat-sahabatnya. Man ana wa ashabi, ya ta, ashabikan nujum. Lalu disimpulkan sampai kepada Sayyidi Ahmad bin Isa al-Muhajir dan lain-lainnya. Itu semuanya sunni, ahlus sunnah wal jamaah. Yaitu masalah i'tikad Abul Hasan Asy'ari imam dan Abu Mansur Maturidi imam. Itu i'tikad ahlus sunnah wal jamaah. Adapun fikih salah satu dari madhab yang 4, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Jangan dicampur aduk, talfik ngarannya itu. Nah, kalau madhab nang 4 ini nang masuk surga, nang lainnya kada, maka kita harus ingat pemuka-pemuka agama kita yang turun menjadi rahmat di Indonesia, wali-wali songo, Maulana Malik Sunan Tuban, Maulana Rahmatullah Sunan Ampel, Maulana Hasanuddin Makassar Ujung Pandang, Maulana Ainul Yakin Sunan Giri Gersek, Maulana Syarif Hidayatullah Cirebon, Maulana Ja'far As-Sadiq Sunan Kudus, Maulana Sunan Kalijaga.
Apakah mereka itu tidak memiliki madhab yang empat? Semua madhab yang empat itu ada di otak mereka, dan semua dilaksanakan oleh mereka untuk diri sendiri. Karena tidak menjadi kutub kecuali semua pendapat orang dipakai. Itulah yang dinamakan kutub. Walaupun pendapat itu dhaif, dipakainya untuk dirinya sekali barang, asal menghormati pendapat orang lain. Begitulah kutub. Maulana Syekhuna Jadduna Syekh Muhammad Arsyad Salampaya, apakah tidak melengkapi madhab-madhab itu? Sampai ke madhab Daud Ad-Dhahiri, beliau itu mengetahui. Tetapi semua wali songo dan datu kita itu kenapa tidak mengeluarkan madhab selain dari Syafi'i di Indonesia? Karena itu adalah madhab yang paling utama. Karena Imam Syafi'i ini disebutkan oleh Nabi, inna aliman min Quraisyin yamna'u ilmuhu tibaqal ard atau kama qala. Nanti akan timbul seorang ulama dari Quraisy yang madhabnya itu berada di mana-mana penjuru. Maksudnya itu, ujar guru Sidin Imam Malik, adalah Syafi'i muridku. Nah, jadi itulah. Jadi kita ini janganlah bapada alim dari Datu Kalampayang, jangan bapada alim dari Wali Songo, sehingga membuka madhab yang lain daripada Syafi'i sampai mencampur aduk. Talfik ngarannya. Ini di kaya kita ini sudah kurang benar masalah mengaji usul. Usul fikih sudah kada tapi dikaji lagi. Kaidah usul fikih itu kada tapi dikaji. Sedangkan hukum fikih mestinya bersandar kepada usulnya, kawaidnya. Kalau orang ingin menjadi fuqaha, lebih dahulu matang masalah usul fikih. Kalau orang ingin menjadi ahli hadis, lebih dahulu matang ilmu ulumul hadis. Kalau orang ingin menjadi ahli tafsir, harus matang di dalam usul tafsir. Kalau ingin memaham masalah macam-macam itu tadi, mesti mengetahui bisa menulis membaca huruf Arab dan menguasai ilmu alat nahwu sorof, mantik, balaghah, badi', mani'. Nah, jadi hasil dari pembicaraan kita ini, janganlah kita itu pada harap pada orang bahari. Pina harap pada orang bahari. Orang bahari mazhab Syafi'i aja. Wah, ini pinanya membuka segala mazhab macam-macam sudah dicampur aduk, jadinya talfik. Lawan sombongnya itu pantar harap pada orang bahari. Kenapa orang bahari itu kada membuka masalah lain daripada Syafi'i? Karena pertama, ujar Nabi, gaddimu Quraisyan wala tataqaddamuha. Sedangkan Imam Syafi'i alim min Quraisy. Paham? Nah itu, jadi berkatnya itu banyak madhab Syafi'i ini. Dan Imam Syafi'i ini adalah jabatan sidin termasuk wali autad. Sidin itu termasuk golongan sopnya wali autad. Karena wali itu pertama dulu Allah Ta'ala, dan kedua Nabi Muhammad, dan ketiga Nabi hadir di bawahnya. Kemudian lalu Qutbul Ghaus duduknya di Makkah. Kemudian imaman itu adalah penasihat, penjaga bagi Qutbul Ghaus. Yang di kanan satu, di kiri satu. Yang di kanan Abdullah, yang di kiri Abdur Rabbi. Itu nama aslinya.
Kalau Qutbul Ghaus ini meninggal dunia, naiklah nang di kanan, nang di kiri tetap kada bergerak. Maka di lapisan belakangnya yang disebut abdal naik menjadikan imam matali. Nah itu. Lalu abdal kosong sikong naik akhir di belakangnya. Jadi sop yang di belakang naik ke sop pertama ini seperti kita sembahyang. Apabila imam hilang, nang di belakang imam naik, bermaju sedikit, nang di belakang sop kedua naik ke sop yang pertama, ketiga menaiki supaya sop itu semuanya berisi. Kemudian kosong sop yang terakhir sama sekali. Maka diambillah orang awam ini seikong. Itu orang awam ini diambil seikong untuk apa ngarannya menjabat menjadi gantinya nang di stop akhir itu tadi. Itu sufukul aulia. Itu semua ada tercantum di dalam syarah li syarah nuraniyah, susunan-susunan aulia itu. Sop-sopnya itu tadi. Dan di situ ada tanda-tandanya. Orang Qutbul Ghaus tandanya ini, imam tandanya ini, autad tandanya ini, ya, abdal tandanya ini, ada akhir tandanya ini, nujaba ini, uruqoba ini. Itu ada semua tanda-tandanya, ada ciri-cirinya. Namun semua mereka itu adalah artinya rahmat bagi Allah SWT kepada alam semesta ini. Nah jadi itulah yang kita tinggali ke dalam diri kita dan kepada turunan kita. Janganlah melepaskan madhab Syafi'i, janganlah melebihi dari orang Bahari. Sedangkan madhab Syafi'i ini aja kita kada bisi kitabnya, mengarang sorong membaca gitu orang jua. Hud-hudi karangan orang, buk sanusia orang jua mengarang. Iya kan? Sorong mana karangan sorong mana? Nah, Bajuri orang juga mengarang Fathul Qarib, Fathul Mu'in, I'anatul Talibin, Fathul Wahab, gitu orang semuanya. Sorong membacanya aja, lalu pina harap pada orang Bahari, hadang-hadang. Kalau pina ada al-kibru di dalam hati itu tadi. Paham? Imam Maliki ditakoni orang masalah 30 lebih nang dijawab silin cuma 2 atau 3 masalah. Ujar yang lain orang bertakun masalah nang 30 lebih itu pian kada sanggup menjawab lebih pada itu insyaallah kawa. Kenapa jadi yang 2 aja menjawab? Takutan kalau pindah paharapnya perhatian yang dajilin kalau pindah rasa harap. Pahamkah? Nah ini menjaga hati supaya jangan sampai pindah pak iyanya. Dan orang-orang Bahari apabila ditakuni masalah selalu mentahwil kepala yang lain. Si A ditakuni masalah anu, ujar si anu bertakun dengan guru anu. Takun pulang guru anu, takun ke sini pulang. Nang di sini takun ke sini, tabulen kayak nang asal pulang. An orang Bahari itu mengaku dasar bujur-bujur la ilma lana. Mengaku nang wa fawqa kulli bi ilmin alim, itu di hatinya ada itu. Tawaduk itu ada. Fa ayyu farqin baina fa in qala wa dzalika aidan sartu tawakkul fa yuqal yang bagi Allah yuzila lal atas bil ma'i wa lal ju bil khubus wa lal barat bil jubbah. Lamun ada pulang nang mengatakan juga bahwasanya syarat tawakal itu apabila ular mematuk jangan disimbah. Kala maigut jangan disimbah. Itu syarat tawakal. Lamun minto apabila kehausan jangan minum banyak. Apabila lapar jangan makan rote. Itu jawabannya. Apabila kedinginan jangan berjubah. Ya toh. Hadaklah qaila bihi. Nah ini kada ada siapapun orang awam biasa kada ada mau. Apabila haus langsung ngambil banyak. Apabila besukan tu pina mengantuk hanya bangun guring, upiam sudah tak.
Gahwah ma'azzal jabil, ma'allaban galil. Masya Allah, ni'mah kabira. Apabila lapar parut, langsung aja lalu. Ambil telur ayam, ya kan? Ambil samin sedikit, bawang merah, dipotong-potong, dimasak, nyer, kata lagi ya. Nah, setengah matang intalunya, ngarannya mata sapi. Nah, rote sudah bahadangan di piring, kuahakan nang tadi. Munya orang patuh nang anu papandes tak lombok perawit nang hijau pulang bakutuk sekutupan lombok. Nah, rotenya lawan apa tadi? Intalu tadi, intalu besamin itu tadi. Kata lagi, ya beriga puas sundajar kalingat alhamdulillah lagi. Mennya gatal ngelihat nggak rasa kon ya ada orang itu jangan manusia anu sapi gen tidak kagatalan no aja mau bisa makan nih sapi ta sudah kada bakal apabila enggak kagatalan menggisangnya artinya hikmahnya bahwasanya tawakal tadi bujur aja sudah lawan Tuhan. Ikhtiar usahanya syariatnya dipakai, jangan hakikat aja sebuku kada bersyariat. Iya ngarannya ilmu sepanggal, mbah sepanggal aja kalau tohek aja sebuting, ya kalau tasawuf aja sebuting kada bapikir. Apabila orang kada bapikir, kada bersyariat, hakikat aja, maka itu kafir jindik. Lamun mintu pang kada baca tawakalan lagi. Pokoknya apabila lapar pasti nasi nang hilangkan kanyang. Kanasi situ memadahkan tawakalnya kanasi itu ngarannya basyariat kada bahakikat. Nang apa itu? Itu ngarannya adalah belek uang. Belek uang. Hampa syariat kada bahakikat hampa. Satu huruf yang dibaca dengan lidah lupa bahwa itu adalah anugerah Allah, maka bacaan sahuruf itu kosong. Paham? Kosong. Ingat lawan nikmat Tuhan, tapi muntung kada bacaan itu ngarannya hakikat kada bersyariat. Iya nang sebelum sembahyang sudah sembahyang, sebelum makan tetap lapar. Nah ini sudah banyak jual ilmu sebukun ini di mana-mana sudah, maka bisa menjual ke guru ayat, artinya sudah disahkan guru ayat. Nah ini dan tetap aja yang bersifat qadim itu Tuhan aja, lain pada Tuhan kada ada. Termasuk ngaran sidin qadim juga, sifat sidin qadim juga. Wa indana asma'ul azimah, ya kan? Wa indana asma'ul azimah kata sifat dzati qadimah. Itu di dalam kitab apa Jawharatut Tauhid. Ya kan? Kepada kita ahli sunnah wal jamaah zatnya itu qadim, sifatnya qadim, asmanya pun qadim. Ya kan? Nah, jadi lamun nang qadim itu hanya Allah aja, ada orang memadakan Nur Muhammad itu qadim, apalagi Muhammad qadim, lamun qadim nang di bawah dan rem itu bisa aja. Itu ngarannya anggota TNI. Ini nang qadim nang sejuzuk dari Tuhan maksudnya. Dalilnya di dalam kitab Maulud Azabjal. Nah lajin dibaca orang artinya anu qabdatin min nurihi ya kan idh qala jalla liqabdatin min nurihi kuni bi qadratil habib Muhammad. Lalu ujar si pembicara ini Allah Ta'ala itu mengambil nurnya
nurjatnya sedikit, diambil, dititil, lalu dijadikan Nabi Muhammad. Di mana itu? Mun Tuhan bisa bertitil-titil dan itu baju-juzuan itu sama lawan kita. Itu salah. Nah itu tak matinya Bang. Kita ini harus tahu nang qadim itu satu aja Tuhan. Lain pada Tuhan semuanya muhaddas baharu. Nur Muhammad tangarannya napa pokoknya baharu semuanya. Apabila yakin nang baharu itu nang lain dari Tuhan, nang qadim itu hanya Tuhan aja, disinilah letaknya ilmu nang kada balawanan. Mbah Tuhan aja serongonan, mana datang nang balawanan. Nah disinilah itikat kita Allah ta'thira li syai'in minal kainat li syai'in ma, bahwasanya seluruh sesuatu itu kadang beri bekas sedikit juga pun. Ya kalau tak ini andaknya dibuat masalahnya nang bersifat qidam to siapa dulu nang bersifat qadim to siapa? Zat Allah dan sifatnya dan asmanya. Wa indana apa sifatuhul azim apa anu asma'uhul azimah kada sifatu dzatihi qadimah. Jawharatul tauhid itu. Kalau hendak mengambil dalil hadis-hadis itu nang sahih hadisnya atau nang sederajat lawan sahih. Pahamlah seperti hadis hasan. Iya kan? Tunang kawa diulah dalil. Kada sembarangan hadis itu diulah dalil. Macam apa hadis yang riwayat Jabir yang disebut Abdul Razzaq ampun pengarang kitabnya menyusun kitab itu, maka itu hadisnya adalah sahih. Sahih bahwasanya hadis awal makhluk yaitu Nur Muhammad, hadisnya itu sahih. Dan rawinya itu Abdul Razzaq mengambil dari Jabir. Abdul Razzaq ini dipakai rawi oleh Imam Bukhari. Apabila kitab Bukhari itu yang paling sahih dari hadis, sedangkan Abdul Razzaq itu termasuk rawi ada di dalam Bukhari, berarti siqah. Orangnya siqah, artinya dipercaya. Mbah kenapa jadi kedada di dalam musnad Abdul Razzaq? Hadis-hadis Nur Muhammad itu kada ada di dalam musannaf Abdul Razzaq, kada tertulis. Betul tidak ada tertulis karena ditinggal oleh nang mencetak. Kalau nang aslinya ada, cetakannya tidak ada, ditinggal oleh orang nang kada percaya, nang kada mencintai Rasulullah SAW. Di sini orang nang kada mau mempercayai Rasulullah, ditinggalnya masalah hadis Nur itu. Jadi kitab musannafat Abdul Razzaq yang dicetak, yang dikirim ke seluruh dunia, sekarang kada ada lagi tertulis kitab itu anu hadis nang Nur Muhammad ini kada ada lagi. Itu nang sampai orang bani madahkan bahwasanya itu hadis Nur Muhammad itu nang di mulut-mulut itu adalah maudhu, artinya ulahan orang. Sebab kada ada di musannaf Abdul Razzaq itu karena ditinggal oleh si tukang cetak ini. Pahamlah? Ihya Ulumuddin pun nang sekarang ini nang masalah karamat-karamat itu ada sudah yang ditinggal oleh si tukang cetak. Sebab nang si tukang cetak ini anti keramat. Jadi belain dari ihya nang dahulu. Nah inilah duduk masalahnya. Jadi kita yakin bahwa hadis Nur Muhammad itu adalah sahih. Apa arti sahih? Awaluha sahihu wa huwa muttasal isnaduhu wa lam yusadda aw yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi naqlihi wa dhabtihi. Rawinya itu semuanya ada. Nah ini kita buat lawan rawinya itu sanadnya itu di dalam kitab Fathur Rahman semalam, ya kan? Fathur Rahman bil Syarhi Wali Ibni Rislan itu ada, semalam itu ada.
nang kita Melayu akan apanya itu kitab Fathur-Rahmannya di Melayu akan, dan itu di situ ada dibuat masalah hadis Nur Muhammad dari si A, si B, si I sampai kepada Rasulullah, dan semuanya rawi-rawinya itu siqahnya orangnya dipercaya menunjukkan bahwa hadisnya itu adalah derajatnya sahih. Kalau diulah dalil bahwasanya awal makhluk ngarannya Nur Muhammad. Macam apa masalah hadis memadakan awal makhluk itu kolam awal makhluk. Apa hadis itu dhaif? Memang hadis itu sahih juga. Macam apa? Nah, oleh sebab itu awaliyah ini ujar ulama bahari, bukan kita mayah ini, adalah ibtida itu dua. Ada ibtida hakiki, ada ibtida idhofi. Nang hadis menunjukkan Nur Muhammad awal makhluk itu ibtidanya hakiki. Adapun artinya kolam ini awal makhluk, ibtidanya itu idhofi. Artinya kalau diadu antara kolam dengan Nur Muhammad, tadahulu Nur Muhammad dari kolam. Tapi kalau kolam diadu dengan langit dan bumi, tadahulu kolam daripada langit dan bumi. Paham? Misalnya anak pertama dengan anak kedua. Kalau anak pertama lawan anak kedua, siapa yang paling tua? Yang pertama. Tapi nang kedua ini lamun oleh ulang anak nang ketiga, nang kedua ini tatuha pada siapa? Pada nang ketiga. Nah itulah misalnya tadi apa? Ibtida idhofi dan ibtida hakiki. Jadi hadis itu kedua-duanya bujur. Itu ujar orang bahari juga. Kita wahini apa ada semuanya ujar orang. Kita ini ada di dalam nang zaman nang makanan banyak haram subhat ini. Ya kah, mata kita banyak melihat macam-macam nenek. Ya kah, andai kata bisi karangan juga ada cara orang bahari bersihnya. Dan malahan karangan kita ini manakal mengambil gitulang juga. Nang dijaga jangan sampai rasa sorong hebatnya, itu aja. Habis sudah. Jadi wala farqa baina hadhihi darajat fa inna jami'a dzalika asbabun rattabaha musabbibul asbab subhanahu wa ta'ala wa ajra biha sunnatahu wa yadullu ala anna dzalika laysa min syarti tawakkul ma ruwiya an Umar radhiyallahu anhu an sahabah fi qissati ta'un fa innahum lamma qasaru syama wa wintahu wantahu ila Jabiyah. Jabiyah itu satu telaga banyak. Jabiyah itu telaga banyak. Balaghahum al-khabaru an nabihi mautan aziman wa babaan dari'an, artinya kasiran. Oh itu artinya bahwa di Jabiyah situ banyak kenapa orang mati karena penyakit wabak. Orang bahabar lawan Sayyidina Umar. Lalu fattarakan nas firqatain, sahabat terbagi dua. Faqala ba'dhum la nadkhul 'ala al-waba fanulqi biaidina ila tahlukah. Kalau sudah ada habar di sana ada penyakit, kita jangan ke sana. Karena Quran mana mati pala tulqu biaidikum ila tahlukah. Ya, artinya kita jangan mendatangi tempat yang ada di situ berpenyakit. Iya tah? Karena Tuhan mana mati. Wa qalat ta'ifatun, ada pulang sebahagian sahabat berpendapat ukhrabbal nadkhul wa natawakkal la na'rab min qadarillah wa la nafir minal maut. Kita terus saja berjalan sampai ke sana. Kita berpegang lawan Tuhan aja, menyelesaikan penyakit kada kau dilepaskan, menyelepaskan mau dikarenakan. Macam apa? Panaqulu kaman qala Allah Ta'ala fihim alam tara lil kharaj min diri mulukun hadzal maut para jawila Umar. Lalu kembali kepada Sayyidina Umar. Macam apa nih pendapat dua nah? Fasalu an ra'yihi, pendapat pian macam apa? Faqal narji'u wa la nadkhul 'ala al-waba. Kita bulikan aja Presiden sudah. Pada usaha kita sudah tahu satu penyakit, kita bulikan aja. Jauh orang bahare. Ya kan, api itu kada meluyuhi, tapi jangan dicoba-coba. Lading kada lukai, tapi jangan dicoba-coba. Ini kada.
Maajar sifat 20. Nah, api kada melukai, likit lampu lentera. Nolong lukai. Nah, menyondak tahu. Nah, dasar kalau berbekas kalau. Nah, iya kalau. Nah, palangan di awaknya itu ada berikit kulit kijang putih. Coba pacul kulit kijang putihnya. Ada mandi juga si Den. Cuma mbahnya itu lalu payu banyak ya orang ngaji tauhid konsiden. Lu betapak dada emon baru mengaji Ronda belum bisa lagi. Wah, jangan dicoba-coba, jangan dicoba-coba. Sudah keyakinan kayak itu ya kayak itu ya, jangan dicoba-coba. Pala tulku beerikum miras tahluka ujar urang bahari kalupina tabalujur. Maksudnya tabalujur tuh pas lading datang takdir Tuhan kena. Napanya? Belah. Ya kalau obat dimakan takdir Tuhan baik lalu baiknya nang membaikkan Tuhan cuma begitu obat sampai Tuhan baikkan, iya langkut hilang obat datang penyakit Tuhan lama hilang. Nah, itu arti tabalujur dah. Mung kada diingat-ingat akan benar masalah ini dasar kada ingat tadi pang. Maka ini etikat kan ini. Pada seharap kabar aja nyawa kawat unjun nundan itu cucuk mengarannya warik mengantuk. Pokoknya kayak apa aja menyisip dapat terus iwak. Nah, jadi wah ini semuanyaan sudah kawat unjun sampai orang Cina kah orang Eropa kah boleh kawat unjun tuh mesti bentuknya warik mengantuk tuh pak. Potongannya nah aja sedikit. Warik mengantuk tuh jorong luput iwak. Menyadar kada pokoknya iwak itu. Pejanang mintuha pakai unjun undan ini nah. Bak menyisir lepas iwaknya tekan na hidung mintuha. Kenapa? Jangan dicoba-coba. Sudah keyakinan nang kayak itu tapi jangan dicoba. Pelor tak kada menyakiti, kada memati'i. Sudah keyakinan kayak itu tapi jangan dicoba-coba. Ya pengcobaannya. Nah, kalau orang mencoba itu berarti belum yakin dia kelak. Ya kelak. Orang mencoba itu marahnya zon. Artinya kada yakin lagi masih ada zon, sangka-sangka. Sedangkan arti yakin itu kan artinya arti ma'rifat itu tidak ada syak, tidak ada jan, tidak ada waham. Nah, iya kalau artinya tak, arti jajam tak, iya kalau arti jajam tak, tidak ada syak, tidak ada jan, tidak ada waham. Keyakinan Allah ta'thira li syai'in la kainat bi syai'in ma. Jadi kembali kepada Sayyidina Umar jadi bulikan aja sudah kita. Ya model kehujanan taikan punya hujan lalu bukahan ya kalau. Bukahan kalau mencari kenaungan. Padahal rasakan aja Pak. Pun ada aja nang kenaungan baik benaung ya kalau. Baik benaung. Pak lalu faqala lahul mukhalifun fi ra'yihi ana firru min qadrillah ta'ala ujar nang sikungnya lah lamun kita artinya kada beteros jalannya bebule berarti kita itu menangkis takdir Tuhan. Ujar Sayyidina Umar nang menangkis itu takdir juga. Ya tetap. Jadi ujar Guru Jahri lawan Tunji Salim di Masjid Martapura tuntung sembayang Johor harinya hujan. Guru Jahri ambil payung ujar Tunji Salim hujannya itu rahmat kenapa pian tangkis lawan payung. Ujar Guru Jahri payung ini rahmat juga. Jadi nang menangkis rahmat juga. Habis ya tertawa Guru rahmat.
Kita itu kaganangan pender-pender guru-guru itu. Guru Jahri itu kalau sifat 20, Masya Allah. Fikihnya subhanallah. Orangnya pulang locok. Ada orang di persidangan. Kada kawa guru Sim Kadri memutus orang ini akalnya waras atau kada. Kalau kau memutus. Inya ini berucap yang kayak ini mengaku dirinya kada waras. Utak. Kada kawa yang memutus. Anggota 20. Kada kawa memutus. Datang guru Jahri. Dimamai sidin. Si orang itu tadi dimamai sidin. Banyak dimamai sidin sarik. Nah menunjukkan ke guru Jahri. Banyak sarik itu berarti waras saja utaknya. Mula orang-orang gagilaan dimamai itunya ketawa. Lalu putusan ya nang guru Sim Kadri itu akui mana utak Dahri. Guru Saradi nyambat Haji Dahri. Guru Jahri, Guru Haji Jahri. Lah gampangan. Sidin tuh bilang sudah nak membaca ta. Buka hijab aja Sidin. Artinya kacamata. Buka hijab di Sidin. Arwah Guru Jahri. Buka hijab aja Sidin. Itu waktu pulang ujian di sekolah. Lalu kanan-kanannya menukarakan kopi bersusu lawan napa wadah manis-manis tebingkah panas-panas sulungnya itulah kebeja sih dia makaratan ujian lah menangis Guru Jahri disurung ini menangis jadi anak-anak guru kenapa menangis yang disurungi kopi panas-panas basusu lawan apa ada bingkan panas-panas undan tangis akan ini jadi isuk napa pulang isuknya napa pulang ini kan nyaman benar hari ini isuk napa ini malam ini pemakanan malam isuk kada malam ini hataman maulud insyaallah jangan belikan berataan dulu ambil berkat makan nasi bungkus berataan sebiji seorang nasinya mayu benar. Mun 2 bungkus serongonan nah itu kan tanggung. Ada tanggung itu. It'amut ta'am ya kan. Allah absus salam wa at'imut ta'am wa sallu billail wan nasniyam tadkhulul jannah bisalam. Hadis Rasulullah SAW. Sunnatun Nabi. Baik itu kisah Guru Jahri terus saja ini kisah Sayyidina Umar tadi artinya nang menangkis takdir adalah takdir juga. Qala Umar nafirru min qadarillah ila qadarillah summa daraba lahum mathalan faqala ara'aytum law kana li ahlikum qanamun fahabata wadiyan lahu syi'batani ahdahuma muhsibah wal ukhra mujribah alaysa inna ra'al makhsibata ra'aha biqadrillahi ta'ala wa inna al mujribah ra'aha biqadrillahi ta'ala qalu na'am. Ini misal saja ya kan faqalu na'am summa talaba Abdurrahman bin Auf liyas'alahu an ra'yih kana lahu ghaiban falam asbahu ja'a Abdurrahman fasalahu Umar an dzalik kan mintu kisahnya lah. Ujar Sayyidina Umar misalnya nah orang bisi kambing 2 ikung orangnya 2 juga kambingnya lalu ada di sini negeri tandus ada di sini subur ya kan kenapa inyan ini jadi ketujuh lawan 6 tandus jadi kambingnya kurus-kurus nya memang takdir Tuhan sudah di situ. Nang ini pan kenapa kambingnya lama-lama? Sebab inya hidupnya di kampung nang subur. Jadi makanan kambingnya banyak. Takdir juga kalau kedua-dua. Tapi artinya nang pintar siapa minta kalau tak. Sudah tahu aja di sini tandus di sini subur memilih nang tandus juga. Nah itu ngarannya utak. Nah, misal Sayyidina Umar nah. Jadi walaupun dua-duanya itu takdir Tuhan aja Habis sudah. Kemudian
Faqalu na'am. Talab Abdurrahman bin Auf yasalu an ra'yi wa kana ghaiban falamma asbahu ja'a Abdurrahman fasalan Umar faqala indi fi ayyamin min shay'un samitahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samituhu faqala Umar Allahu akbar. Qala Abdurrahman sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza sami'tum bil waba fi ardin fala taqdamuha fala taqdamu alaihi wa idza waqa'a fi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu. Abdurrahman datang bin Auf datang berdudi waktu Sayyidina Umar berucap tadi kada ada Abdurrahman datang Abdurrahman nah ujar Sayyidina Umar Abdurrahman datang nah adakah ikam bisi pikiran masalah ini lima panah ulun pernah talinga ulun mendengar Nabi nang bersabda ujar Nabi apabila sudah mendengar kabar di sana ada penyakit jangan wani-wani masuk ke dalam situ. Nah, tapi kalau kita sudah di dalam satu kampung, ada penyakit di kampung situ, jangan berpikir hendak berpindah. Nah, minta ujar Nabi, apa ada Sayyidina Umar pada imung benar, ada bisi panasehat nang alim. Memang raja itu mahajatakan panasehat nang alim. Raja itu mahajatakan panasehat nang alim. Lamun panasehatnya jahil, udah ada kisah lagi. Jahil. Raja kapadasan suruh makan apa? Raja kapadasan suruhnya makan saham pada babang padasun ala padasin. Papariha Umaru gelik Sayyidina Umar radhiyallahu an bidzalik. Wa hamidallah ta'ala bersyukur kepada Allah ta'ala idwa faqa ra'yuh karena cocok pendapat sendiri ya kah artinya apa bolehkan aja waraja amil al-jabiyah bin nas faidan kaifa tafaqas sahabah kullu ma la tarki tawakkul wa huwa min alal maqamah an kana min amsal hada min syurut tawakkul. Nah lamun nang kaya itu bolehkan kalau beratan sahabat ya kalau lamun dipadakan syarat tawakal tadi artinya jangan boleh terus saja sedangkan ini sahabat bolehkan berarti sahabat itu tawakalnya pakai syariat. Nah itu habis wa min al maqamat in kana ngamsin fa in qulta falima nuhiya anil khuruj minal balad alladhi fil waba wa sababul waba fit tibbi al hawa. Nah lamun ada nang batakun kenapa jadi disuruh keluar daripada negeri yang ada penyakit di dalamnya sedangkan sebab penyakit itu adalah ittifaq ahli kedokteran sebabnya penyakit itu adalah udara. Nah itu jadi penyakit itu sebabnya satu aja udara iya kan ada hujan buatan itu pakai kimia. Nah ya kan turun hujan itu membawa kimia tadi lalu timbullah salisma dan batukan. Ujar sebahagian batukang. Nah itu sama lamang. Langgarnya ini tidak ada lawang. Artinya kada melawaninya kada ada lawangnya. Batukang jadi Imam Ghazali sampai ke ilmu kedokteran jadi tahu juga penyebab dari penyakit wabah itu adalah hawa perubahan hawa itu sebabnya perubahan hawa. Hikmahnya kepada nabi dan wali untuk meninggikan derajat kepada orang beriman nang awam untuk menghapuskan dosa kepada orang munafik dan kafir itu jadi siksa. Nah itu bagiannya si wabah kena kepada nabi wabah kena kepada wali untuk raf'ud darajat meninggikan derajat siddiq. Orang beriman biasa karena penyakit wabah itu menghapus dosa, membersihkan dosa. Orang nang kafir lawan munafik kena wabah itu nangaran azab, nangaran siksa. Wa adharu turuqit tadawi al-firar minal mudir. Nah, ya kan? Caranya berobat bajauh kita daripada sabab-sabab mudarat, iya kan? Nah, ada kalau kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil
masalah. Kita berdagang misalnya di situ memang payu dan larang, tapi penyakit situ rame. Kada usaha ke sana berdagang dia kan. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Minta kalau di dalam anu la darara wala dirar. Ya kalau. Nah. Wa adharu turuqit talawi al-firan al-mudir wal hawa'u huwal mudirru. Zahiran panglah. Zahiran Palima lam yurakhas bihi fa'lam annahu la khilaf fi anna al-firar min anil mudir ghairu manhiyin anhu idzal hijamah wal qasdu firarun minal mudir wa tarku tawakkul fi amsali hadza mubahun. Hadza la yadullu 'ala al-maqsud lakin alladhi yanqadihu fihi wal ilmu indallahi ta'ala anna al-hawa la yadurru min haitsu annahu yulaqi dhahiral badan bal min haitsu dawamil istinsyaq lahu. Nah, menurut pendapat Imam Ghazali, kalau hawa itu tinggalnya di awak aja kada apa-apa. Nang jadi garing itu tak isap. Nah, tak isap tahingut. Tahingut itu nah, tahingut. Fa innahu idza kana fihi ufufah, apabila di hawa itu ada ufufah, ada bau nang kada nyaman, ya kan? Tercium bau nang kada nyaman. Nah itu penyebab penyakit, terutama penyakit bungul. Orang apabila rajin mahingut nang bebau bungul, apabila rajin mahingut nang harum pintar. Itu ujar Imam Syafi'i tak. Oleh sebab itu Rasulullah SAW itu awak sidin sudah harum, paluh sidin harum pulang. Berapa harum sudah? 2. Ya tabakubui pulang lawan minyak harum. Bakubui. Lawan minyak harum pada nang bepalit aja pak. No, minyak harum di awak sidin, sudahnya di baju. Tapi minyak harum itu diatur agama kalau lelakian nang warnanya itu putih minyak harumnya. Kalau babinian nang warnanya habang atau hirang itu nang cocok. Karena pakaian babinian itu berwarna-warna. Warna-warni judulnya. Kalau lelakian sewarna aja putih. Lamun baju putih memakai hajar aswad minyak harumnya apa ada pada bandak betepal-tepal. Itu aturan minyak harum pulang. Nabi ketujuh harum-haruman di kampung tujuh juga kalau. Karena nak halus dia ketujuh hayung ya. Kantut pang au ya. Au apa kantutnya? Au obang ya. Bau gobang ya kantut. Au obang ya. Jadi jangan tapi rancak mencium kantut lah bungol jadinya kan. Wa wasala ila riyah wal qalbi wa batin ahsa atharun fiha. Nah, gara-gara kehingut hawa nang tadi masuk sampai ke paru-paru. Nah, sampai ke hati, sampai ke ahsa, sampai ke ahsa itu juga kita ucus parut. As-sara fihi bitulil intisab. Kalau lawasan mahingot, nah lalu timbul penyakit sasak napas, serismaan, serak, suara. Ya akibat perubahan hawa panas atau dingin. Ya kita rata-rata kalau ke Makkah itu menemui ya kalau nangaran batukang itu bilang berataan aja sudah. Uja orang Makkah jamuan aja. Batuk itu jamuan sudah. Dokter nemu obati orang batuk nih batuk jo cuma ditahaninya. Sebab hawa tadi pak. Nah, hawa debu pulang ya Allah. Ya Allah. Nah oleh sebab itu kipas angin ujar dokter kurang baik. ASI nang baik. Sifatnya ASI itu adalah menghirup akan debu. Debu itu dihirupnya.
Ada kipas angin mahambur debu. Nah itu. Jadi kalau orang penyakit sasak napas, nah itu kada dapat mas sekali tahingot debu. Jadi bantalnya, gagulingnya, tilamnya, ikarnya itu harus jangan ada nang berdebu. Apabila tahingot debu ya sudah. Kalau perlu pakai ini teruslah di hidung betutup terus hidung lan montong itu. Sekira jangan terisap itu. Mun tidak inya kena mahinga. Ketika behinap ujar dokter penyakitnya itu alergi. Alergi salah baru salah membalas kita kalah. Alergi jangan adanya penyakitnya itu. Nah, itu. Jadi kalau orang berpenyakit jantung, penyakit paru-paru, itu dokter melarang malam kada boleh keluar. Nah itu. Sebab hawa malam itu dingin, kada cocok lawan orang nang ada paru-parunya basah. Coba ikan melihat malam, andak sepeda motor tak andak di tanah seperempat jam aja. Lihat basah, kedudukan itu basah. Nangka itu juga kita lamun duduk ya kalau udaranya itu masuknya udaranya. Oleh sebab itu dalam Quran wa ja'alna al-laila libasan. Ada lagi sakana. Disuruh malam itu kita di rumah aja. Beranai. Nah itu tadi. Jadi tawa gurusuk. Fala yadharu ala al-baba ada dhahir illa ba'da kulli ta'sir fil batin. Fal khuruj min al-balad la yakhlusu ghayriban min al-asar alladhi istahkama min qablu walakin yutawahhamul khalas bihi fa yasiru hadha min jinsil mawhumat karruqi wa tiyarah wa ghairihima, ya kan? Walau tajarrada hadzal ma'na la kana munaqidan li tawakkul wa lam yakun manhiyan anhu wa kana lakin sara manhiyan anhu li annahu indafa ilayhi amrun akhar wa huwa annahu law rukhisa lil asihha fil khuruj kama lama baqiya fil walad ila al marda alladziina qadahum at-ta'un, ya kan? Pangkasat qulubuhum wa faqadul al-mutahhidin. Jadi lamun barataan ya mun barataan keluaran malam lah salisma barataan. Siapa nang mau obati orang nang salisma itu siapa? Nang cagar maharagu orang salisma itu siapa? Mun nang maharagu garing juga. Ya kalau? Ya kalau? Nah oleh sebab itu dokter itu menjaga benar kesehatan itu. Kesehatan dijaganya benar itu. Fayasiru hadza min jisil maut habislah. Kemudian alladzina adu muta'un pangkasal qulubuhum wa faqadul mutahhidin wa lam yaqfil balad man yaskihim alma wa yutimu at-ta'ama wa hum ya'jizun an mubasharatihim bi anfusihim fa yakun sa'yan fi laqiqan wa la muntadharun kama law anna khalas al-asiha muntadharun fala aqamu lam takun iqamah ta'atan bil maut. Nah ya lamun urang tara kana penyakit nang maparnya menjangkitakan. Lamun kadada orang nang maharagu kasihannya mati nya. Nah lalu Tuhan mengulahkan orang jadi dokter untuk mengobati penyakit nang itu nang dokter itu kebal dari penyakit itu sudah. Ya kan? Supaya si nang garing ini nya ada bisi hiburan lamun tidak serongonan nya lah. Ada bisi kawan lagi. Mbah, ini penyakit ini kan boleh berparak orang, apabila terparak orang kan orang menyerongon inyalah sakitnya hatinya. Ya kalau ada kawalnya yaitu orang nang sahih, orang nang sehat, orang nang kuat, ya kalau orang nang kebal. Rahmat Tuhan tak ada aja qatan bil maut wala kharaju lam yakunul khuruj qatan bil khalas wa huwa qatun fi laqil bakin wal muslimun kal bunyan yasul ba'dum ba'dha, ya kada. Nah, sedangkan kita orang Islam ini mesti menolongi lawan sesama
lam. Ya kalau kawal kita tadi misalnya garingnya itu artinya bisa menjangkit, lalu kita lihat akan aja kada diharagu pasti artinya mesti ada juga nang maharagu tapi nang kebal orangnya. Lamun nang maharagu nih sama penyakitnya lo nang diharagu bisa bebengat. Ya kalau bebengat. Orang nang babisul nang menjaga nang babisul juga kadinya kawata obat tipang bisul undagin nya marantan juga. Wala kharaju lam yakun khuruj fa'itan khalas wa qatil bil hakil bakin wal muslimun kadunian ya sebelum ada al mu'minun qajasil wahid idza istaqaudu minhu udwan tada'an ila sa'iru a'dha nah itu fa hadha huwa alladhi yanqadihu indana bi ta'lilin nahyi wa yanqisu hadha fi man lam yaqdam atau yaqdum ba'du 'ala al balad fa innahu lam yu'athir ala huwa fi batinihim wa la bi al balad hajatun ilaihi na'am wa lam yaqbil balad ila mat'unun wabtaqaru ila al-mutahirin qadim alaihim qaumun farubbama kana yang qadi istihbabud dukhul hahuna li ajli i'anah. Nah, malahan dia sidin sunat ya kan. Apabila ada orang tah satu kampung di situ penyakit taun ya kalau takut taun sakit parut tuh nah. Itu jadi disunatakan yang lain itu masuk ke sana untuk mengobati. Napa obatnya semalam? Obat anu muntaber obatnya semalam cuka lawan madu, cuka sesendok, madu sesendok, campur dua tuh kinu makan, insya Allah muak bayarannya ampih. Mungkin anak ayah sesendok halus saja. Menurut orang tua sendok makan itu. Wabtaqaru ila mutahidin wa qalima alaihim qaumun farubbama kana yanqadi istibabud dukhul hauna li ajli ana wa la yuna'an ad-dukhul li annahu ta'arrudun li dararin mawhumin ala raja'i idrarin an baqiyatil muslimin wa bihadza shubbiha al-firar min at-ta'un fi ba'd al-akhbar bil firar min az-zahafi li anna fihi kasran li qulubi baqiyatil muslimin wa sa'yan fi ihlaqihim hadi umurun daqiqatun faman la yulahidha wa yanzuru ila dawahir al-akhbar wal athar yatanaqalu idza al-aktharu ma sami'ahu wa qala qul ubad wazuhad fi mithli hadza kasirun wa inna ma syaraful ilmi wa fadilatul li ajli dzalik. Lah itu fa in qulta fa fi tarki tadawi fadlun kama dzakarta falima lam yatruk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadawiyah liyana al fadla fa naqul fihi fadlun bil idhafa ila man kasurat dunubuh li yukaffiraha aw khafa an nafsi tughyan al afiyah wa ghalabat as-shahawat aw ihtaja madakul maut bi ghalabatil ghafla aw ihtaja ila zawbi sabir qusul an maqamatir radin al mutawakkilin aw qasrat fasilatu alil ittila'an ama auda Allah bil abyan wa tafil manafi hatta sara fi haqqihi mawhuman karuki au kana sugul bihalatin tamnahu anit tadawi wa kana tadawi yasgalu an khas halihi li dhafi an jam'i fa ila hadil ma'ani raja'ati sawarif fi tarki tadawi. Ringkasnya apabila nang 6 macam semalam itu ada maka bolehlah kita kada berobat ya kan. Sudah tentu nang 6 semalam itu. Fa ila hadil ma'ani raja'ati sawarif fi tarki tadawi kullu dzalika ma'alaf idza fa ila ba'd al-khalqi wa nuqsanu bi dhafi ila darajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bal kana maqamu ala maqam min hadil maqamat kulliyah kana fa'alahu yaqtali an takuna musyahadatu ala watin wahidah inda wujudil asbab wa faqdiha. Jadi ringkasnya namun mintu jar pada berobat sebab nang 6 boleh ya kalau nah Rasulullah berobat nang harat nang mana taharat Nabi juga. Jadi nang bagus adalah berobat juga. Nah itu aja terserah kehabisan tender terserah nang kehabisan tender nang bagus berobat juga sebab Rasulullah napa nah berobat minta dan tetap aja tawakalnya lawan Tuhan. Fa innahu lam yakun lahu nadarun fil ahwal ila musabil asbab wa man kana hada maqamun antul asbab kama anna raqbah fil mali naqsun raqbah al mal qarahiyatun lahu wa in kanat kamalan fa ya aidan naqsun bi dhafa ila man yastawi illa wujudul mal wa adamu pasti wal hajar wal dhahab aqmalu min al harab min al dhahab dun al hajar. Ini misalnya menyimpan duit lawan apa kada berduit ya kalau kita kan tawakal Tuhan kalau ya kalau berduit kada berduit asal Tuhan ada ya kalau minta kalau tapi bagus berdoa nah iya nih bagus berduit juga
Itu tak. Iya, orang menjual obat menukar kapian kada aja mudahan payu gitu loh. Punya payu itu nukar kalau artinya orang tah. Nah itu. Pasti wa'ul hajar wa dhahab akmalu minal harab minal dhahab. Dunal hajar wa kana halus sallam istiwa al madar wa dhahab indahu kana la yabsiqu li ta'limil khalqi wa qamad dhuhdi fa inna muntaha quwwatihim la li khafi ala nafsi min imsakihi fa inna kana an rutbatan min an tagurrahu dunya wa qad uridat alaihi khazainul ardi fa aba an yaqbalaha fa kadzalika yastawi innahu wa syatul asbab wa tarku li misli hadhihi musyahada wa inna ma lam yatruk istimalat dawajar yan ala sunnatillahi ta'ala wa tarkhisan li ummati bima tamussu ilaihi hajatuhum ma annahu la darara fihi bila bidkhalil amwal fa inna dzalika ya'zumu dararuh. Na'am at-tadawi la yadurru illa min haitsu ru'yatid dawa nafi'an duna khaliqid dawa. Hadza qad nuhiya anhu min haitsu annahu yuqsadu bihi sihah yusta'ana biha 'ala al-ma'asi, ya kan? Jadi kepada kita bagus berobat juga, ya kalau sama lonang tadi walaupun tawakkalan Tuhan tapi bagus berduit juga, apalagi di akhir zaman ini hujan bagus berduit pada kada menta ya orang bari gara-gara apa iman menta la yadurru illa min haitsu la nabiyyun min khalqin lahu wa hadza qad nuhiya anhu min haitsu annahu yaqulu bi sihar yusta'ana bi al ma'asi wa kama nahyun anhu al mu'min fi ghalibil amri yaqsidu dzalika wa hadul mu'minin la yarad dawa nafi'an li nafsi bal min haitsu annahu ja'alahu Allah ta'ala sababan nafi. Kurang beriman itu kadanya bertawakal lawan obat bang, cuma inyatum menyukuri Tuhan maulakan obat itu aja. Paham tak? Kada lamun inya tu memandangkan obat itu menyembuhkan kada, cuma Tuhan maulakan obat lalu inya bersyukur dimakannya ya obat itu menyukuri. Nah itu menyukuri bener aja lawan obat baiknya itu ya Tuhan yang baik akan menyukuri. Apa la yarad dawa nafi'an bi nafsi badain jauh tentang sebab nafi kama murawiyan artinya menghilangkan haus wala khuzum musabbi'an fa hukmu tadawi fi maqsudi ka hukmi kasbi fa innahu in sabab lil isti'ana ala ta'awun al asya kana hukmuhu wa tabil kalamun wa pada hukmuhu ringkasnya model kada duit minta dijual ya kalau ya kah model duit tadi jual kita menyimpan ikasan ibadat jadinya ibadat ya Allah kita menyimpan ini itu artinya apa sekira artinya dolar berlarang lagi nah lain pulang urusannya. Waqat apa pulang ya waqat yakun waqat dahara bil ma'ani at-tadawi qad yakun afdal bil ahwal wa anna at-tadawi qad yakun afdal fi ba'd ahwal fi ba'din artinya ba'd ahwal juga karena dzalik ikhtilaf fi bil ahwal wal ashkhas wan niyat wa anna wahidan wa fi wa tarki laysa syartan fi tawakkul illa tarkal mawhumat kal qayy wa ruqi wa inna dzaka ta'ammuqan fi tadbirat la yaqudul mutawakkilin. Bayan ahwal yang akan datang ini menyatakan hatinya orang-orang yang tawakal, yaitu pada menyatakan penyakit dan pada menyembunyikan penyakit. I'lam anna kitmanal marad wa ikhfa'al faqri wa anwa'il bala'i min kunuzil birri. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwasanya menyembunyikan penyakit dan menyembunyikan kesusahan dan menyembunyikan segala macam musibah itu semuanya termasuk perbendaharaan daripada segala kebaikan-kebaikan. Wa huwa min a'dal maqamat, dan menyembunyikan yang demikian itu tadi adalah makom yang sangat tinggi daripada makom iman. Li'anna ar-ridha bi hukmillah was-sabra ala bala'ihi mu'amalatun bainahu wa bain Allah azza wa jalla. Karena bahwasanya gembira hati dengan apa yang sudah ditakdirkan Allah dan sabarnya hati atas bala-balanya Allah
itu berarti kita berhubungan erat lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa ridha dengan bala musibah, sabar dengan bala musibah, orang itu hubungannya lawan Tuhan parak banar. Fakitmanuhu aslamu anil afat, maka apabila kita dapat bala, menyembunyikan bala itu sampai lalat kada mencium baunya, apalagi manusia kada tahu lalu nang sorong le dapat bala sering banyakan baraneja, jangan bahabar ke situ kemari, maka itu adalah paling selamat daripada bahaya-bahaya keimanan. Karena bahaya iman ini banyak, nang membahayakan iman itu banyak. Wa ma'ahadha fal idhar wala sa'bihi wala ba'sa bihi idza sahhat bihi niyyah wal maqsadu. Tetapi walaupun makom iman yang paling tinggi tadi kita berandai aja kada menguya-nguya bala musibah lawan siapa aja, apabila kita menguya itu pun kada salah juga pulang nih. Tapi apabila ada niatan kita yang bagus. Jadi apakah makom yang paling tinggi bagi orang yang mendapat bala musibah? Jawabannya makom iman yang paling tinggi baranai jangan sampai ketahuan orang nang sorong dapat bala musibah. Apakah hukumnya kalau orang dapat bala musibah lalu menguya kayak orang lain? Maka hukumnya la ba'sa bihi, kada apa-apa juga. Jadi kada apa-apa juga maksudnya itu ya ke orang baja jualan tuh mantuk modal, bu ujung kada rugi kada. Tapi apabila inya kada menguya mas kali beranai aja berujung saling banyakan, banyak saling banyakan. Nah itu pilih aja hendak berujung saling banyakan kah, hendak mantuk modal kah. Tapi tiap-tiap orang nang berdagang biasanya hendak, nah itu nang biasanya kada mau pak mantuk modal, apalagi modal habis lah. Nah. Wa maqasidul idhar salah satu. Lalu ada pertanyaan, tujuan kita menguya bala itu ada berapa? Apabila ada tujuan yang bagus, niatan yang bagus, hukumnya boleh zohirakan itu bala tadi. Maka tujuan itu ada 3 macam aja, ada lebih. Al-awwal ayyakun gharaduhu at-tadawiyah, bahwa tujuannya itu berobat. Iya kan? Berobat. Kita misalnya mencucuk, niatan kita hendak minta cabutakan lawan tukang cabut, mesti bepada. Aku mencucuk di mana? Di belah iga sini nah. Namun kalau dipadahkan, inya mencabut di kepala. Luput. Siapa yang salah? Sorong. Kalau berpadah, kiwas kalau berpadah. Ya kalau, nah, nang kayak itu dah, boleh aja mencagar niatan hendak berobat. Tentunya aja berpadah tu lawan orang yang bisa apa? Nah, ya dah. Jadi namun orang ini kalau bisa mengobati juga, kita berpada gasan apa? Lalu niatan misalnya gasan minta doa akan lawan inya. Ada juga niatan minta doa itu bagus kada. Nah jadi aku nak tambah lujur nah mencucuk, tolong doakan. Nah bagus juga itu. Artinya la ba'sa tadi, kada apa-apa itu. Cuma yang paling tinggi benar makamnya beranai. Nah, sebab si nang mau obatin ininya kada bisi kekuasaan juga membaikakan ya kalau tak. Nah,
Pak Haji berdoa jarnya saya berusaha. Nah, payah taju atau payuh taju ila dzikrihi lit-tabibi, maka memerlukan kepada menyebutnya si penyakit untuk si dokter tadi. Ya kalau mesti dipadakan oleh dokter. Penyakit kita itu pada kita oleh dokter. Lalu fayadhkuruhu la fi ma'radis syikayah, maka ia menyatakan sakitnya itu kepada dokter, bukan mengadu-ngadu kepada dokter. Kada lamun mengadu-ngadu lawan dokter itu ngarannya menyalahkan siapa? Menyalahkan dokter. Jadi ada kisah waktu guru Seman di Makkah, ada orang minta banyu tawar, anak Arab, abahnya garing, minta banyu tawar lawan arwah guru Al-Arif Billah Haji Ali Makkah, witan guru usil nang mengambilakan banyunya guru Seman, ditiupakan lele abuya, tunjukkan anak Arab kan boleh kayaknya bikin makanan abahnya. Isuk hari datang pulang, datang isuk harinya itu ucap kenapa abah ulun jadi kada baik aja lagi, maka sudah menginum banyu pian, kenapa kada baik aja lagi? Langsung dijawab abuya, unda kada Allah Ta'ala jua. Nah, minta unda kada Allah Ta'ala jua. Sahihnya di sini boleh aja, artinya mencegar berobat, menguya penyakit boleh. Cuma ingatakan keimanan nang membaikakan tu kada dokter juga. Iya Tuhan juga. Iya kan? Nah,